Hallo, in Tsjechense ha mis bhí smúintsin muchláinte insin, agus cha cutmach sa haid a bhí mácha léir go hára an drásta. Uirnin ha mi farcin go bhfuil a thula corm acham, gnúnig go rudsanbí a dhéanú agus sána nuair sin ha menachin gléis, ach láichin éile chanéile go má. Bhí mi farcin go nearst, car an glachte tuhastá menachin héin, agus cháil. Agus leis níd í níos bheit diribh spiúna go lorach sin an video seo dhéanú. Ach smúnig mí héin déana rutan ha mis a bhí dhéanú, gus tócail a thursceo trá lockdown. Fé mi tú rutan dhéanú a ha torstort farcin mar u héin a ríist. Get a bearlam a bhí suas as na beanta no snabhaigh trai, ha mi in cormagáil tá rotharach agus tá ruich dhéanú. Sin trí seo diribh. Agus uirnin díadach coiseach casrúist an ruin golf. Leis na chéil duine clúich, cha téid me bhuaigh le báil. Channeil mi ma bhanacharid echin ar sin davías is a sin diribh, a cha sin na bríon a thula lá agus ha mi barachim a charid sin echin tro arpa sin ceist na bhíon mar a sábhaist chanin. Agus heisacham na chéil echgur sich mar sin gan a thula duine, do chuid se bhí féin ar cháil an a leor hagin cúte chuig. A cha mi smúint sin go bhfuil an ceall sin na duine ile lécútramach, agus bhí bríon mú mar a hasin na farach cín, a céinam chitrus raimie, chrum I cleachtiris agus bha icloch, a chudí chemí. Ma hádroch lácam, gáim mi bech en rutan ag bhfuil smach gacam. Bhfuil mér gleor áil, bhfuil mér bíag fálin ike, fá fémach mar norach, rutan siimplí ag bhfuil smach gacam héin Bríon ar sin, a mi dal mí.